Eyona nto ibalulekileyo kakhulu ngokwazi uYesu kukuthi abantu bazawuphila ngonaphakade kubukumkani bukaThixo, okanye eparadeyisi, okanye kwihlabathi elitsha. Abantu bonke emhlabeni abamaziyo kakuhle uThixo nonyana wakhe uYesu Kristu, isibhalo esikuYohane 17:3, bazawufumana ubomi obungunaphakade. Xa bemazi kakuhle ukuphela koThixo inyaniso nalo mthumileyo uYesu Kristu unyana wakhe. Sizamazi njani uThixo? Ngokuthi sifune ukumazi, sifunde ilizwi lakhe iBhayibhile simazi. Akho nomnye umntu onondixelela ukuthi uyaziwa yena ebhankini, mhlawumbi kwa-FNB or kwaCapitec or kwa-Absa, kwaNedbank, kwaStandard Bank. Ibhanki ayikwazi kodwa inayo i-ID yakho. Ngaphandle kwe-ID yakho ngengakwazi ibhanki. Uba ubungena-ID ngewungekho nasebhankini. Kodwa ngokomthetho walapha eSouth Africa, wonke umntu onedili nebhanki wenza idili nge-ID. I-ID yintoni? Uyaziwa e-ID-ni nanokuthi uzelwe nini, nanokuthi ungowaphi. I-ID yakho ixela nefemeli yakho. Xa uyifaka ekhompyutheni i-ID iyakuchaza uba ungubani, kabani, uzalwa ngubani. Ngokolungiselelo olukhoyo kule mihla, omnye umntu ngokwe-ID yakhe iyakwazi ukumngqina uba usaphila okanye akasekho na emhlabeni. Ngoba kaloku yona i-ID iyamxela ukuthi uyaphila okanye akekho, ngohlobo loba uyafakwe nge-ID yakhe kuluhlu labantu abangasekhoyo nge-ID. Indaba yam ilapha, uThixo simazi nge-ID yakhe. Akho nomnye umntu emhlabeni omaziyo uThixo. Njengoba ibhanki zinabantu abaninzi kangaka, kodwa ibhanki ayibazi abo bantu, kodwa ine-ID zabo. Idili phakathi kwethu noThixo yi-ID yakhe, iBhayibhile. Thina simazi uThixo apha emhlabeni njengoba ungaziwa phaa ebhankini, kodwa ibhanki ine-ID yakho. Le bhanki uyisebenzisayo, xa wawuvula i-akhawunti wayivula nge-ID. So ibhanki iyakwazi kanjalo. Nabani na one-bank account, ngumzekelo omhle lo. uThixo simazi kuphela nge-ID yakhe, not eyethu, eyakhe. Ilizwi likaThixo elibizwa ngokuba yiBhayibhile libalulekile kakhulu emntwini wonke ufuna ukukhanyiselwa. Incwadi kaYohane isahluko 17:3 apha kum ivakala njengevesi, enye yeevesi ezibalulekileyo eBhayibhileni. Ngoba xa sisebenza inyanga yonke sisebenzela umvuzo. Mhlawumbi sisebenza imini yonke kuba sizawubhatala per day. Mhlawumbi sisebenza iveki yonke kuba sizawubhatala per week. So ebudeni bomsebenzi kunzima ngelinye ixesha, uyasinda umsebenzi, akukho lula, futhi ngelinye ixesha akumnandanga nokuyenza loo nto. Kodwa iyi-one into othi xa uyicingile onwabe, umvuzo uyeza uphela kwemini or uphela kweveki or uphela kwenyanga. Ukumazi uThixo ngumsebenzi efuneka wonke ubani uyenzile, amfune uThixo ezibhalweni. Akho maphupha aza kukuxelela nguThixo kube kwanele emaphupheni.
masingayiphuphi iBhayibhile, masiyifunde, masingayicingeli, masiyazi. Uba ubani uyafuna ukumazi uYesu, uyafuna umazi uThixo, makafunde iBhayibhile, zomazi mahala. Akufuneki noba uzubhataliswe ukuze umazi uThixo, kodwa ungabhataliswa ukuze ungamazi ongenguye uThixo wekwenene. Umazi uThixo ongenguye uThixo wenene uyabhataliswa, ngoba uThixo wenene akabhatalisi. Andilikhumbuli ixabiso uYesu awayelibiza xa wayefundisa abantu ngoThixo, naxa wayebaphilisa manyani ke. uLazaro wavuswa ekufeni nyani. Oodade babo, abona abantu babephila ngelo xesha, khange bakhuphe imali ukuze uYesu avuswe. Ngaphambi koko, xa sibuyela kudala, uDavide andiyazi ukuthi wakhupha malini kuThixo ukuthi uThixo amncede abulale uGoliyathi okanye amncede abulale ibhere. Andiyazi ukuthi uEliya wakhupha malini ukuze umthandazo wakhe uphendulwe xa wayethandazela uba imvula mayinganethi iminyaka 3 neenyanga ezi-6. Andikhumbuli uba uDaniel wakhupha malini kuThixo uze uThixo avale imilomo engonyama zingamtyi. Andikhumbuli ukuthi abahlobo bakhe yena uDaniel abathathu bakhupha malini kuThixo okanye kubaprofeti belo xesha ukuze bangatshiswa ngumlilo. Andikhumbuli ukuthi umprofeti uYona wakhupha malini uze okay Thixo, xa sendiginyile le ntlanzi ndikunika nantsi ibhrayi, ndicela ingandityi. Andiyazi ukuthi sikhupha malini eyaphi kubantu abathi khuphani imali ze nifumane ubomi or nifumane ukhuselwa nguThixo. Sanoyikhupha. Celani uThixo simahla, funani ukumazi qha ze nifumane ubomi obungunaphakade mahala.